Halo teman-teman, hari ini saya ada di JPL 33 di Dusun Krajan Kulon, Desa Waru, Kecamatan Waru, Kabupaten Sidoarjo. Palang yang digunakan adalah palang Alkmaar dengan dua lampu XC, rambu X jalur tunggal, dan juga toa sirine tipe handle generator ya ini. Perlintasan ini sendiri berada di petak antara Stasiun Waru dan Stasiun Gedangan, dan pengelolaannya berada di PT Kereta Api Indonesia antara KAPM Properti Manajemen atau KOP operasional. Dari sisi Stasiun Gedangan spotnya lurus, sementara itu untuk sisi Stasiun Waru kalau dari pandangan WJL itu agak terganggu ya, sama pos JPL 32 yang ada di sana, tapi masih ada untuk memberikan peringatan seperti ada sinyal keluar Stasiun Waru di sana, termasuk JPL 32 itu kan kalau nutup kelihatan jelas ya dari sini. Nah, untuk posisi lampu XC-nya ini agak unik dari itu tangkai lampu XC-nya, karena posisinya itu terbalik mengarah ke atas, nggak seperti biasanya yang arahnya ke bawah ya. Mungkin ini karena agar tidak kena ini. Nah, kena untuk lengan palangnya juga, jadi agak dinaikkan ke atas seperti ini, posisinya dibalik. Nah, palang yang ini itu JPL 33 baru saja ganti sirine sekitar semingguan ya. Nah, kemungkinan besar itu tukernya sama JPL 27 di Jalan Jemur Andayani, Kota Surabaya, karena saya dengar itu mirip banget sama sirine lama masing-masing ya. Maka dari itu saya perkirakan itu memang tukeran sirine aja, karena ya yang ngerawat palang baik yang JPL 33 atau 27 ini itu sama dari Wonokromo sana. Oh iya, saya juga mau minta maaf karena nggak upload cukup lama ya ini, sekitar 12-13 hari, dan yang upload sebelum-sebelumnya pun jaraknya lumayan jauh, hampir semingguan gitu ya, karena ini ya jadwal kegiatan lainnya itu mulai padat ya. Jadi kesempatan saya biar bisa hunting jadi berkurang banget. Jadi ya mohon maaf ya.